Baengh orn nyei mienh muoz doic duqv buangh loh. Taux gauh naaiv daaih. Mbuo hnoi baengh zorng loh. Yuoqv muoz doic. Yietv hmuangx daaih cuotv naaiv. Njiec gauh nyei ndeic mangc gaax. Mangc gaax ninh nyei maeqc hnangv nor, gaax ninh ndeic. Yuoqv haic muoz doic naaiv, mv hiuv naaiv mbu'hnoi ganh ndortv baengh zorng loh wuov. Baengh zorng wuov. O, maeqc. Gorngv taux loh. Ei, naaiv mbaengc meih niaa mv zeiz? Orqc, maaih deix gengh mbaengc aqv orqc, hnangv gaax. O, mv dungx duqv ga'hlang hnangv. Mienh muoz doic naaiv duqv nyei hnoi mbuo jun wuov orqc. Ninh mangc maaic mbuo jun duqv nyanc naaiv baac. Haaix nor gaax. O, zuqc zorqv guangc deix mi'aqv. Meih deix ga'naaiv zuov yiem mv zeiz naaic, ninh nyanc nyei ga'maeqc naaic. Nyanc duqv longx diex maiv bun hnangv orqc. Naaiv nor naaic. Ei, naaiv. Ga'maeqc zuqc naaiv dorngx naaic. Naaiv dorngx faix ga'naaiv mv duqv nyanc mborqc duqv nyanc ga'naaiv. Gaengh caux ziouc orqc. Se gaax mienh muoz doic deix nor mangc gaax maaih njang deix nyei oc. Zinh naaiv mba'hnoi wuov mbouc mbouc oc. Mba'hnoi naaiv baengh zorng naaiv. Naaiv mbuo naaiv dopc haaix nyungc ga'naaiv, naaiv mba'hnoi mbuo maaiz wuov dopc. Naaiv mbuo, naaiv mba'hnoi mbuo maaiz mbuo jiez gorn zuangx wuov, mbuo zuangx deix caux zanc naaiv niaa. Njang nzengc nyei. Se gaax, a'hnoi gaeqv dopc gueix mingh maaiz duqv 20 ndorn nyaanh. Gaeqv, gaeqv nzengc nzong oc. Taux ndiev, mingh liuz maaic duqv 25 ndorn nyaanh. Nzauh suov faaux jiex mingh maaic liuz maiv doic nzuonx. Zuqc nyaanh camv aqv. Maiv doic nzuonx naaiv. Hungx jienv, hungx jienv, hungx jienv jiex bung mi'aqv. Bung mingh ndortv dorngx hietv jiex ninh. Naaiv maaih guaa nyei mienh muoz doic naaiv. Ih zanc naaiv wuov naaiv, haiz naaic nyungc ga'naaiv mienh guaa fai janx guaa gaax. Maaih wuov mbuo guaa bing guaa wuom guaa mbuo nyei mienh guaa maaih haic. O, gengh hlo guaa bing. Nyungc deix naaiv mv zeiz mbuo mienh guaa. Maaih mbu'ziex nyungc guaa gauh gorngv jaax deix hnoi mienh muoz doic nyanc aqv. Maaih camv gorngv maaih guaa bing, guaa wuom, mbuo deic-bung loz-hnoi guaa wuom wuov hlo daaih ninh haih nzauh nyei, nzauh mv baac mv buatc nyei nyiemv lorqc. Maaih, maaih haaix nyungc, mienh guaa naaiv maaih oc, guaa bing guaa wuom, maaih fanh ziu, maaih liouh laah, maaih biouv gomh, muangx pongv biouv, loz-laangz biouv, tomato, maaih muangx hor biouv. Maaih mbuo naaiv nyungc. Mv deix naaiv yangh yangh naaiv muoz-doic. Hnangv ga'naaiv. Za'gengh maaih dorngx nyei oc. Haiz naaiv gaax, haiz mangc gaax ga'maeqc dorngx. Mangc naaiv mborqv. Yaac nyei oc. Mbuo jiex huaav bung gaax, huaav bung maeqc dorngx gauh gitv fai mv gitv. Yaac naaiv deix gengh nyanc duqv. O, mv deix naaiv ga'maeqc aiv. Mv lauh deix gorngv, mv lauh mv deix naaiv, nyungc naaiv siepv nyei wuov naaiv. Mangc gaax naaiv maengc naaiv aiv naaiv. Hnangv mbuo zinh ndaangc zuangx nor, mbaengc naaiv nor gengh mangc duqv nzauh dingc lorqc. Bueix nyei gaeqv. Naaiv ih zanc naaiv mbuo zuqc bueix nyei gaeqv oc. Naaiv mbuo mv zuqc, mbuo zuqc hlang nor cung nor mbuo ndoqv jatv mun mbuo zuqc ngamv njiec daaih nqoi. Mv deix ga'maeqc aiv, naaiv mv deix hnyouv nor maaiz janx wuov deix nyei. Deix naaiv jiex. Mv deix naaiv ndau deix naaic mbuo mienh guaa daaih naaic zeiz. Lomh Maengc Horng hnangv wuov, da'naaiv wuov. Deix naaiv wuov ninh maaih dopc. Maaih dopc gueix, maaih dopc mv gueix, maaih tong nyei hau, maaih tong hau, tong hau, hau, hau naaic. Jun njang nzengc, muoz-doic maah maah. Nyei naaiv wuov siec nyei. Mv duqv naaiv zoux, maiv gong zoux. Oix zuqc zorqv miev daaih zuangx. O, corc yie zorqv cuotv hiuv huaav nyei loh. Yie lorz buatc corc nyei loh. Maaiz daaih siang nor, gaav lauh aqv. Nor meih gorngv yie lorz nzengc lorz mv buatc, cingx haaix buatc daaih zorqv hietv jiex maengx. Naaiv ninh zuangx ziex baan oc, mienh muoz-doic, ga'maeqc naaiv. Yietc norm nyatv yietc norm guaa, mienh muoz-doic, naaiv funx naaiv gitv duqv, yie naaiv guaa duqv cuotv deix niaa, gaax guaa ndau hlo naaiv. Naaiv guaa, guaa cuotv deix loh. Ga'naaiv maah. Naaiv maiv ndorqc gaax. Ninh luangh maiv ndorqc. Maiv ndorqc. Wuov naaiv ndaaih gitv nor. Naaiv maaih hlo deix nyei, naaiv dongh ndau da'laatc janx maaic nyungc guaa wuov mv deix. Wuov naaic mbuo gengh se naaic zuangx i buo pou naaiv maiv nyanc ziex hingh oc. Gitv dingh. Camv nyei, biaa juqv zungh zeiv. Zungh zeiv. Zungh zeiv lorqc, zungh mienh nyei. Gorqv-bin. Seix sun loh. Gitv yaac gitv. Gitv yaac gitv, camv yaac camv. Zungh yaac sic oc. Zuqc daaih zoux gong. Yiem hmuangx daaih dien naaiv zuqc daaih. Maaih ga'maeqc, maaih mienh guaa, janx guaa, guaa-domx maiv orqc, ga'dorn mv zuangx guaa-domx orqc. Ga'ndov norm norqc, ditv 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 ditv. Mbuo mangc gaax norm norqc mienh muoz-doic naaiv. Naaiv, yie mbuo zorqv ninh dorn naaiv, ninh haaix naaiv naaiv buatc nyanc norm norqc naaiv, mbuo mangc gaax norm norqc. Mangc gaax naaiv. Maaih yie, maaih oix yie hiuv haeqv maaih ninh ndaix nyei oc, naaiv tiux haiv nyei mbuo aqv. Daaih daaih nqaang daaih lorz mbuo lorqc. Mangc gaax, mangc gaax naaiv. Ninh dorn naaiv. Aengx taux ndau haaix ninh dorn haaix? Haaix gaax mv buatc ninh dorn nyei haaix? O, ninh dorn, mbuo mangc naaiv buatc naaiv, buatc dorn wuov huaav naaiv daaih, wuov mangc gaax. Mangc gaax ndau wuov, mangc gaax naaiv. Ninh dorn nyei naaiv oc, yie mbuo daaih naaiv ninh dorn ndau wuov. Norqc haaix nor niaa, mangc daaih faaux daaih njiec. Mienh muoz-doic, norm clip buangh mbuo nzengc njiec mbuo naaiv loh. Caux jienv mingh mangc gaax deix mbuo njang hnoi hnangv hnoi mbuo zoux hnyouv. Laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc. Naaiv, norqc ndaaih faix oc. Norqc dorn naaiv gauh nanv jienv. Norm clip buangh mbuo nzengc njiec naaiv, laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc, bun mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc waanc siangx baengh orn nyei maiv zeiz mv naaic. Buangh mbuo nzengc njiec mbuo naaiv.